aleyküm, siz UA Qırımda haberlerni seyir etesiñiz. Studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Bugün programmamızda. Nezaret altında bulunğan Raim Ayvazovnıñ ailesi nasıl yaşay? Qırımlı Oleg Prihodkonıñ ikâyesi. İşğalci Halqara munesebetler ve halq diplomatiyası meseleleri komitetiniñ adından sürgün etilgenler sözüni yoq ettiler. Bu aqta işğalci Qırım Devlet Şurasınıñ saifesinde haber etmekte. Evelden bu komitet adı Halqara munasebetler ve sürgün etilgenler meseleleri komiteti edi. Siyaset tarafından baqsaq, ve tek Rusiye siyasetine esaslanıp baqsaq, şeyin ne adı olğanı farq etmez, sürgün etilgenler sözü endi alındı. Kalabandılar, biz bir şeyler yapamız, dep köstersinler dep yapıla. Bu, biz er şeyni yaptıq, Ukraina yapıp olamadı, biz ise bir qaç yıl içinde yaptıq, dep aytmaq içün yapıla. Ukraina topraq bütünligi ve Qırım deokkupatsiyası halqara teşkilâtlarnıñ esas vazifesi olıp qalmaq kerek. Bu aqta Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ayttı. O, Varşavada OBSE insanları boyunca muzakerelerde iştirak ete. Rusiye Federatsiyası, Qırımnıñ tamır halqı olğan qırımtatarlar ve etnik ukrainler bir çette tursın, işğal etilgen Qırımnıñ azat etilüvine dair OBSYE, Avropa Şurası, Avropa Parlamenti ve Birleşken Milletler Teşkilâtı bergen rezolütsiyalarnıñ yerine ketirmek degil, asla bir şeyge qulaq asmay. Qırım tamır halqı aqlarınıñ yarımadada maqsatlı olaraq kütleviy sürette bozuluvına sebep olğan meselesi onıñ Rusiye tarafından ilhaq etilgenidir. Bundan dolayı Qırımnıñ azat etilüvi ve Ukraina topraq bütünliginiñ tiklenüvi OBSYE ve diger halqara teşkilâtlarnıñ esas meselesi olıp qala. Hatırlatam ki, Varşavada er yıl keçken OBSYE insanlar boyunca muzakereler devam etmekte. Sentâbrniñ 27-sine qadar 57 devlet vekili Avropada insan aqları meselelerini muzakere eteler. Beş aydan ziyade Raim Ayvazov apiste tutulmaqta. Evinde onıñ aqrabaları bekley. İşğalciler aprelniñ on yedisinde onı tevqif etip, terroristik teşkilâtta iştirak etüvde qabaatladılar. Er salı künü biz Qırım birdemliginen beraber Kreml siyasiy mabüsleri aqqında ikâye etemiz. Raim evinde nasıl beklegenini seyir etiñiz. Makeme oturışuvı açıq müitte keçirildi. Bizni kirsettiler, anda makemeci olmağanda onen qonuştı. O, şu kün tarladan alıp ketirgenini ve ateş açqan kibi yapqanlarını ayttı. Yanında göl bar dep aytqan ediler. Eger Demyaçikov qayda olğanını aytmasañ, mında seni kömecekmiz. O, onıñ bulunğan yerini bilmegenini ayttı. Bundan soñ olar onı vesiqalarnı imzalamağa talap etmege başladılar. Anda o ve onıñ dostları terroristler dep yazıldı. O, basqı sebeminden bu kâğıtlarnı imzaladı. Biz 2016 senesi oktâbr ayında tanış oldıq. On yedinci senesi aprel ayında evlendik, on sekizinci senesi ise qızım oldı. Şimdi ekinci balamıznı bekleymiz. Aqayım terrorist degil, o yahşı bir adam. Qomşular o aqqında tek yahşı şey aytalar, o olarğa daima yardım ete edi. Biz ev qurmağa planlaştıra edik, o odun ve armatura aldı. Bizim topraq damartımız bar ve o anda qurmağa başlamağa istedi. Daa bir kere Türkiyege barmağa istey edik, biz onı pek begendik. Pek qıyın, onıñ qayğıruvı ve destegi yetmey, qızım daima onı çağıra, o aqta soray. Onı qanunsız tevfiq etilgenini bilemiz. Men, elbette ki, Raim ve mahküm etilgenlerniñ episi öz ailelerine qaytqanını ve balalarını östürmege isteyim. Balalar öz ana-babalarına muhtac. Sudaq yanında eki adam araba qazağa oğrağan. Bu aqta işğalci Qırım MÇS hızmeti haber etmekte. Qazanıñ neticelerini siz ekranda köresiñiz, avtokran araba yolağanından çıqıp, kabinasını bozdı. Edavcı ve avtokrannıñ yolducısı hastahanede bulunalar. Ukraina Rusiyeniñ Keriç boğazında tutıp alğan ukrain arbiy katerlerini azat etilmek içün muzakerelerini devam etmekte. Bu aqta Mudafaa naziri Andrey Zagorodnük haber etti. Onıñ sözlerine köre, o, muzakerelerde ilerilev körmey ve olarnıñ neticeleri aqqında şimdilik bir şey aytmaq kerek daa erte. Bıltır noyabrniñ 25-inde Rusiye telükesizlik hızmetçileri ukrain Nikopol, Berdânsk arbiy kateri ve Yañı Qapu buksirini tutıp alğan edi. Bu kadrlarda Rusiye gemisi ukrain katerine qarşı çıqa. Ukrain gemileri Odessadan Mariupolge kete edi. Saq rayonı Orehovo köyüniñ sakini Oleg Prihodko boş vaqıtta öz evi yanındaki bostanda çalışa. İşğalciler bu sene fevral ayında onı oña kelip faşist timsalleriniñ propagandasında qabaatladılar. Şimdi Oleg nasıl yaşağanını seyir etiñiz. Natsizm propagandası, işte bu mesele menim tarihnen meraqlanğanımnen bağlı, añlaysızmı? Olarnıñ Piter ve Moskvadaki bit bazarlarına baqacaq olsañ, anda açıq-açıq haçlı natsistlerge ait o qadar şey satıla. Lâkin bu ekstremizm sayılmay eken. Mında menim evimde ise bu ne içündir natsizm ve ekstremizm propagandası olaymış. Bu vaqiada dersiñ men daa ziyade bahtlı sayılam, çünki olar maña narkotik ve qurşunlan sıqıştıra qoymadılar, añlaysızmı? Ancaq Baluhnıñ evinde bunı yapıp oldılar, men de tüşünem işte. O da evinde silâ ve qurşun tutacaq qadar aqılsız birisi degil, ya? Men muqayıt olmağa areket etem, iç bir yerge kirişmeyim, aqşam üstü de bir yerlerge soqulmayım, bir yerge barmayım, internette de iç bir şey ne yazam, ne de izaatlamayım. Ne yapam dersiñiz? Bostannen oğraşam, iç bir yerge kirişmeyim. Sarımsaq mında öz-özünen ösip çıqa, bizler saçmaymız onı. Evim mustaqil olğanı içün istegen ayvanımnı asıra bilem. Bunı kütleviy numayış dep saymañız, o mında endi ve qalmağa devam eter. Anda ukrain bayrağı asılıp turğanınen men özümniñ angi millet mensübi olğanımnı kösterem, qırımtatarlar öz bayrağını, ruslar özüniñ üç renklisini Assın, men ise öz Ukraina bayrağımnı asam. Mesele budır. Qırımtatarlarğa qol tutam, pek çoq qırımtatar dostlarım bar. Genotsid 44-ncide başlanğanı kibi ale da devam etip kele. Rusiye devleti olarnıñ mında olğanını begenmeyler. Olar tek özüniñ milliy menligini qorçalay. İşte köpegim, üç mışığım ve pardoşım bar, bu ise küçük mışıq balası, o evde mennen beraber yuqlay, dersiñ, üst tabaqqa mensübi kibi, eñ sevimli soyu bu. Bunen yayınımız soñuna keldi. Bizni seyir etiñiz, VOA Qırım saifesine qoşulıñız. Yarınğa qadar sağlıqnen qalıñız.